Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Ullumikkut Savasilituaq takusussaavugut, taavalu aamma nutaarsiassanik takusaqartussaalluta. Kisianni una inissinnajaleriga. Nå. Takunikuugakku una sisamakkaartuniusimassooq Rubik's Cube-imi. Kalaallit Nunaata erfalasua sananeqarsimasoq. Taava qeqqani paarlaaqqallutik malunnarluni Kalaallit Nunaata erfalasua sananeqarsimasoq. Misilikkaluariga kisianni uuminnga iluatsissinnaarpasinngilara. Kisianni qanoq ila torrak. Arlaatigut taamatut sanasinnaalluni. Kisianni massakkut. Haa. Unaana misilikkaluarpara kisianni una qaqortortaqinnginnami. Taava una iluaannarulaartoq misilikkaluarami. Kisianni arlaatigut nunap erfalasua uuminnga sananeqarsinnaassagaluarpoq, aamma uuminnga. Immaqaliaasiit Tysklandimi qanoq erfalasoqarpa. Imaassappama. Uunga. Uunga. Qaamanngilara. Nå, kisianni Savasilituaqqani eqqartorneqarniarpoq Savat. Vikingit. Taama nutaarsiassanik takutitsilerutta meeqqanik apersuiartulaarnikuuvugut, taakku aamma takusaqarfigilaarumaarpagut. Imarammi Savat siulliuteriarutsigit. Savat silatuaqqat aallartipput maanna. Taava? Ullumikkut. Talang. Tala. Umiarsuaq. Tiartarnikuuarput. Ja. Tassaasoq vikingi umiarsuaat. Ja. Taamatukanneq isikkoqartarnikuupput. Ullumikkut vikingit sammisussaagatsigu. Angakkuartarpit immaqa? Ja. Takula. Hunga. Oo. Oo. Sunaana? Tassa vikingit allattaaseqarnikuugamik taaneqartartut rune. Rune. Ja. Taakku atorlugit aajuku naqinnerit uagut allattaasitsinni allaaneruvoq. Ja. Uagut sungiusimavagut uku. A, B, C, D, E, F, G. Ja. Taava kisianni vikingit ima allattarsimapput uku atorlugit. Ja. Ja. Taava aajuku qanoq uatsitut allattaaseqarniarunik qanoq attarnersut. Misilillugu atigut allassavagut. Ja. Taava utaqqiisaa oqaluttuarerujoorsinnaavarput. Suugami vikingit? Ja. Ja. Alliallariaruit ila. Inuk Maalilu allassavakka. Ja. Tassa vikingit taakku Skandinaviami najugaqarsimapput ukiut 1300 matuma siornatigut. Ukiut 300-innaat vikingitut taaneqartarsimallutik. Kisianni suli maannamut eqqaamaneqarput. Tassami vikingit angalatoorujussuusimapput nunarpassuillu assigiinngitsorpassuit Europamiittut tikissimallugit allaat nunatsinniinnikuupput. Ja. Taava Europami Konstantinopolimut tikinnikuusimappunga aamma. Tassa massakkut taanna illoqarfik Istanbulimik taaneqartarpoq Tyrkiamiittoq. Tassa Skandinaviamik ungasinngaatsialaarpoq. Taamaattumik umiarsuaannarlutik angalasoorujussuusarsimapput sorsukkiarlutik kisianni niuerniarlutik. Taava tassa nunat assigiinngitsut tikittarsimavaat. Taava angutit angalaneranni arnat taakku nunaqarfimminni taakku aqutsisuusarsimapput. Taamaattumik aamma arnat pingaaruteqangaatsiarsimapput vikingit nalaanni. Taava aamma inuiaqatigiit vikingit nalaanni pingasunik agguarneqarsimapput inuit. Tassa qaffasinnerpaatut inissisimasut Karl, Jarl. Taakku aqutsisuusarsimapput nunaateqartarsimallutillu. Tulliattut Karl. Taakku nunalerinermik suliaqartarsimapput taava tassa nerisassaqarniassammata. Kiisalu appasinnerpaatut Træl. Taakkuugu kiffaasarsimapput. Hej. Aana allarujoorpoq suli. Alutornangaarami. Tassa vikingit eqqaareernitsilulli taakku allattaaseqarput Rune. Taakkulu naqinnerit taaneqartarsimapput fupaq. Tassa tulleriiaarneri naqinnerit siulliit uku takusinnaavasi. Naqinnerit siulliit tallimat fupaq. Fupaq. Ja, soorlu uagut oqartarpugut ABC. Naap. Taava oqartarsimapput fupaq. Fupaq. Ja, tassa taakku naqinnerit siulliit tallimat. Ja. Aana allareersimavaat. Allakkakku. Inuk. Taanna allaqavoq. Aamma Maali. Wow. Haa. Immaqa ilissi Runisut allattalerniarussi. Una immaqa marsiginngikkaluarlugu aamma nittartakkatigut ujarsinnaavasi. Allaannassuarsi. Rune. Ja, imaluunniit fupaq. Ja. Taava vikingit aamma Kalaallit Nunaanniinnikuupput. Ja. Taakku aamma nordbonik taaneqartarput. Ja. Kisianni Kujataani takussutissartai amerlasoorujorujussuupput. Tassa taamaammat aamma Kujataani suli ingerlattarpaat savaateqarneq. Narsaq soorlu naatitsineq, naatitanik assigiinngitsullu. Taama aamma orpeqarpoq taamatut. Tassa vikingit, nordboet taama sunniuteqartiginikuupput. Nunarsuatsinni allaallumi Kalaallit Nunaanni. Ja. Ilaa torrak. Ja. Imaallaat vikingit pillugit paasisaqalaarpugut. Ja. Tassa vikingit umiarsuamik angalatoorujussuusimapput. Soorlu ima ittumik. Ja. Kalaallit Nunaanni tikillutik aamma ima ittumik. Ja. Ja. Tassalu Sava silatuaqqat ullumikkut vikingit pillugit sammisaqareerpugut. Sunaaffami taava vikingit angalangaatsiartarsimasut. Taava takullugu una allattaaseqarsimasut Runit. Taakku ilinniarlugit qanoq issagaluarpa. Kisianni immaqa inuit amerlavallaanngitsut paasisinnaassuaat. Ilaa uagut latinerit naqinnerit atortaratsigit ABC-kkut. Kisianni aamma inuiaat allat naqinneqarput. Soorlu kineserit taakku immikkut allattariaaseqarput. Taakku titarnerit assigiinngitsut atorlugit. Kisianni Japanimiut, Arabiamiusut allatut aamma allattarput. Indiamiut aamma peqarput. Assigiinngitsorpassuupput. Kisianni tupinnalaa aamma vikingit maani nunatsinniinnikut. Taava aamma Konstantinopolimiinnikut, tassa massakkut Istanbulimik taaneqartartoq illoqarfik. Ungasittorujorujorujussuarmik. Kisianni qanoq aamma vikingiulluni taamanikkut angalaniarluni ilaannikkut erloqinalaaq. Ilaa immakkut angalaniarneq taamanikkut ajornalaartorujuusimassaaq. Massakkut qujanartumik ajornanngitsunnguuvoq, umiatsialaaginnarluta, taquarsinnaalluta, sukkaannarlugu uteqqeriaannaalluta silarlussagaluarpat. Kisianni erininaq aasamut angalaaqqissinnaanngornissaq. Pinngortitamukalaarluni, nunap timaanukalaarluni. Uanga immaqa massakkut ukiukatalaarunartoq. Maama oqorsarnissaq. Meeraallungali eqiagisarnikuugakku. Nå, kisianni ajunngilaq, oqorsanngikkumami qiuleqinuunga napparsimalerlungalu. Kisianni aamma imaattukkut, qanormaa, nutaarsiassat Siilalu taakku aamma takusussaavugut. Takuinnassavagut. Aat, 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 aap. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. DR-imi aallakaatitassiami Historien om Grønland og Danmarkimi inuttaaqataasut Akanukaaraq Lyberth aammalu Aviaq Jakobsen Petersen aperoriartornikuuagut, taakkulu takulaarumaarpagut. Aallaqqaammulli oqaluttuaqqaassavara USA-mi Massachusetts Institute of Technology-mi, tassa naalisarlugu MIT-mi, ilisimatusartartut kaangiaraq Oreo misissorsimammassuk. Misissuinermi aqutsisoq Crystal Owens meeraallunili Oreotortarsimavoq. Nerinerillu tamaasa qissallallugu avissaartittarsimavai imannak: Malugisimallugulu tamatigut kaangeerartaa illuatungaanut nipputeqqasartoq. Meeraalluni tamanna eqqumiigisimavaa. Massakkullu inersimasunngorami MIT-mi ilisimatusartartutut imerpalasunik misissuisartuulluni. Misissortagai assigiinngitsuupput, soorlu imeq, immuk, kisianni aamma kinernerusut soorlu kaangiaqqamik cremit aamma misissortarlugit. Misissuinerminni paasisimavaat sooq cremitaa qaqortoq, taamaallaat illuatungaaniittartoq. Tassami kaangiaraq sananeqarnermini cremitaa kaangeeqqamut kuineqaraangami. Aatsaat kuineqartarami. Taava aatsaat kingornatigut kaangiarartaa qernertoq qulaaniittussaq ikkunneqartarmat. Taamaalilluni nipputereertarami aappaanut. Aappaanullu nippukkunnarnani. Taamaattumik taamaallaat illuatungaaniittartoq. Tassa Crystal Owensip misissuinera takutiinnarpaa. Meeraalluta eqqumiigisagut imaluunniit eqqarsaatigisartakkagut inersimasunngorutta misissorsinnaavagut alipernaaffigalugit. Imaassinnaavoq aamma illit arlaannik eqqumiigisaqartutit imaluunniit eqqarsaateqartutit. Imaassinnaavoq aamma illit inersimasunngoruit misissuiumaartutit arlaannik. Nå, maannalu sammisatsinnut ikaarsaassaagut. Tassa DR-ikkut aallakaatitassiaq Historien om Grønland og Danmark sapaatiummat immikkoortoq siulleq aallakaatinneqarpoq. Immikkoortullu tullii sapaatini tulliuttuni pingasuni isiginnaarneqarsinnaassallutik. Nunatta qallunaat nunaatalu oqaluttuarisaanera oqaluttuarineqarlunilu takutinneqarpoq. Tassanilu kalaallit arlallit peqataallutik. Ilaatigut Aviaq Jakobsen Petersen ukaliinaasaartoq aammalu Akanukaaraq Lyberth manuusaarluni. Taakku apersuartulaarnikuuagut, taannalu takulaariartigu. Qanoq ateqarpit? Akanukaaraq Lyberth. Aviaq. Akanukaaraq, peqataaqqammerputit filmimut isiginnaagassiamut Historien om Grønland og Danmark, tassani inuttaaqataallutit. Qanoq ippa? Tassa nuannerpoq, ilaalluni soorlu pissanganalersoq kisianni nuanneqaaq. Qanoq ippa tassunga ilaanikuulluni? Nuannerpoq. Taamanikkut qanoq sulinikuuisi sumiillusilu? Tassa nunamiilaartarluta qaqqami Taavalu Z-imiilluta tupip iluanillutalu. Uteqattaarpoq taavalu ilinniaqqaarpugut. Qanorippa ukiukkut nillertumi immiussigissi? Tassa nillilaarpoq kisianni soorlu atisat kissalaaramik taava kisianni naggataatigut nillernerulaalerpoq. Qanoq soorlu uteqattaarpit immiussassat ilaa? Ja. Suna eqqaamanerpaaviuk filmiliornissinni? Puuguulaartarpakka kisianni ilaa soorlu inuuneq sukkasarnermut taava suna tamaat pisuaannarami kisianni immaqa tupimiinnerani taava kiattorujussuusarluni. Mersuutsit aagakkit. Suliaq taava naammassinikoq takullugu qanorippa? Tassa ajunngilaq nuanneraq taava. Episode aappaa takunissaanut erinineq. Qanoruppami taava fjernsynikkut imminut takulluni? Eqqumiippoq. Nuannerluni. Atisat nutaanngitsut atorlugit qanoruppamita? Iluarpallaanngilaq ilaami soorlu. Iluatigut soorlu. Attuumalaartunik atisaqartartut iluammalluisinnaanagit. Siullermik iluappoq kisianni ajorpallaanngilaq. Inuit takusimallutit qanoq qisuariarpat? Ilaanni soorlu ilisarilaartarpaannga soorlu aperisarlutik ilaanikuusutigut taava soorlu. Angertarpakka taava soorlu. Ingerlaqqikkaluarlunga kisianni soorlu. Ilaanni filmimi atinnut nutaasarlunga. Pikkorinigineqaqattaarlunga ima ilisarineqaqattaarlunga. Arlaannut filmimi siunissami ilaaqqikkusussinnaavit? Tassa ajunngilaq aperitissagama taava paasinarsissaaq. Taamatut filmiliortereerlutit arlaannik filmimut ilaaqqikkusussinnaavit? Ja. Aviaq Akanukaarlu takuneq isiginnaarniarussigit dr.dk-mi isiginnaarneqarsinnaapput. Isiginnaagassiamilu taakku pikkoreqaat. Immikkoortut tullia KNR TV-kkut sapaatiuppat nalunaaqutaq 20.00, tassa unnukkut arfineq-pingasunut isiginnaarneqarsinnaavoq. Maannalu timersornermut ikaarsaariarutta. Tassa qilanaartuutigisinnaavarput assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniutivittoqartussaammat. Taannalu maani Nuummi pissaaq marlunngorpat maajip pingajuani aallartissallutik. Timersoqatigiiffik K33 Qaqortumeersoq ukiorpaalunni inersimasunik unammiartitaqarnikuunatik kiisami unammiartitaqaqqilerput. Unamminerillu KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Tassalu Kalaaliaraq News naalerpoq. Pisarnitsitut naggasiutigissavarput silassaq. Tassanilu Siila saqqummiisuujumaarpoq. Siila takanna. Silassaq aallartippoq, uanga Siilamik ateqarpunga, isiginnaarluarisi. Tassa uanga silassartitsisuusarpunga, ateqarlungalu Siila. Nå, ullumikkut illoqarfik saqqummiussassara tassaavoq Upernavik. Upernavik 1772-imi tunngavilerneqarnikuuvoq. Nunatsinnilu illoqarfiit avannarpasinnerpaat tulleralugu. Upernavik isumaqartinneqartarpoq upernaarsiortarfik. Tassa upernaavi sikuernialeraangat inuit tamaannakaasarsimagamik aalisarniarlutik piniarniarlutillu. Naak 1772-imi tunngavilerneqaraluartoq 1600-kkunnili inoqartuartarsimanissaa nunaqarfigineqarnissaalu oqaatigineqartarpoq. Illoqarfimmi aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiutitut annerpaat ilagivaat. Tamannalu aamma aalisarnermut tunngasunik ilinniarfittut ineriartortitsivittullu periarfissaqarluarpoq. Aammattaaq aalisakkanik tunisinissat tungaatigut periarfissaqarluarluni. Qangarsuarli eqqartorneqartarpoq illoqarfiup aqqa Upernavimmik imaluunniit Upernavimmik ateqarnersoq. Qangarsuaaniilli inuiniit taaneqartarsimavoq Upernavik. Tassagooq upernaarsiorfiusarneq. simammat. Nå, tassa Upernavik oqaluttuarilaareeriarakku. Taava massakkut Upernavimmi silassaq. Upernavimmigooq. Upernaarsiussapput. Tassa silassaq naavoq, uanga Silamik ateqarpunga, meeqqat takussuugut. Wow, ila taakku Akanukaararlu Aviarlu. Taakku pikkorik isiginnaagassiami tassani peqataasut. Qanorpamita, ila Dieri angilaartorujuugami taavalu aamma immiussiniaraangamik atortorpassuarnik ulikkaartarlutik. Qanorpamita taakkununnga peqataalluni. Usornartut taamatut misiliisimasut. Kisianni pikkoreqaat isiginnaarakku sapaatiummat. Taama tullia soorunalimi sapaatiuppat isiginnaarneqarsinnaalluni immikkoortut tullia. Kisianni soqutiginaq aamma paasisaqarnaq. Nunatta oqaluttuarisaanaa Danmarkillu oqaluttuarisaanaa taamatut isiginnaagassiarineqartoq. Soorlu Hans Egedep tikinnera takutinneqarnera aamma assut soqutiginartorujuulluni. Allalaariarlunga. Maalimut allattunga. Maalimut kipiliivikkama. Taamaattumik Maali allaffigilaariga. Takussuusiuk qanoq allannersunga. Saasulertunga. Kisianni una. Akussamaarpisiuk? Piareeqqavisi? Aap. Aappalu. Nå, kisianni Issittormiuaqqat naangialissaaq. Sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk taasinngorpat TV-kkut aallakaatitseqqinnarpugut. Ajunnginaasi. Bye.